Haimena je tingchu ma i zai haimena je kelum de lei. Namai ndui keu zike tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkume ne Zeme ku gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Mai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze Indiaram kedei ge turambe ki ze samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne mekangpui menai mekangpeu keke ze hung ze kanggiabe lam ge hesam kedibe ram gai de lei ze kacheu de lei. Supreme Courtme ne sa ze mekangpui benai mekangpeu keke ze helak ta di ze penai kakesia di ze mekarune mikeringbe tew ngga ze bam lei stu aize petâu mâ kakesangbe zai aibe lam ge ze mpuimi ne pa keringbe ga zai mpeumi ne pa keringbe ga ze bam lei stu ringringme du ze kesiame hangge chau gai dau lak lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze penai a hegia ra hangge du penai a samria kai gai lu ze hegiabe wangchang mak ze bam lei stu pekangpui du du sa mak, pekangpeu du sa mak ze criminal case hangge kai dau lak lei ze Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne rang nchi chiak ze rang gai de lei ze sa lei. Mimi ge du du sa mak ze heneu ne kansaube luage chunane governmentme du ze salia ra hangge nang gu de lei ze kacheu de lei. Centre ge government tei ze bamme ne Indiaram kedei ge heneu ne kansaube gene mina kekieme penui keringbe ngga gai di dibe ziegene heneu ne kansaube luage governmentme du ze ranglia rabe herarit ze heneu ne kansaube du ze ranglia mak ze tewdau lakbe hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge heneu ne kansaube ze pating kum sangne 3-4 million ria gumbe, million kechum medai ria gumbe du ze heneu ne nsau sau de lei ze cheu ze chige ze mina chang ringeu ria gumme penui keringbe ze ngga gai di di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene centre ge government tei ze bamme ne heneu ne kansaube gene mina kekieme penui keringbe ngga di dibe ziegene heneu ne kansaube zu ze centre ge government tei ze bamme du ze salia ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Amai tingnai mipui ge Maharashtra kaseube bam ge gari bus accident kedibe tew de lei ze sa lei. Zai chige bus accident tewbe gene mina hang 15me penui keringbe ze ga gai di ze mina hang 20 sone du kieme kahezam de lei ze sa lei. Zai chige mina kekieme penui keringbe ngga gai dibe ziegene Maharashtra ge Chief Minister tew ze bamme peu Eknath Shinde kacheube peu ne penui keringbe ngga gai dime ki baume zai penui ki kelak hangge kechak rangkâng lak 10 lak 10 kangabe kechak rangkâng compensation pei ra hangge elan ze tew gai de lei ze sa lei. Zai chige gari kedibe bus accident tewbe ze gari poine bike du ze teimbia ra hangge kabe gene bus ze accident tew de lei ze sa lei. Champion Trophy 2025 nta rabe lam ge ICC board gu meeting ze cancel tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime aibe Champion Trophy 2025 ge cricket nta ra hangge Pakistan tat mak gu lei kacheube ze nchi chiak de lei ze cheu ze chirumak ze Indiaram kedei gu foreign ministryme lam gene du rang nchi chiak kai de lei ze kacheu de lei. Kantame ramme gu security du pi lu ze Indiaram kedeime Pakistan kedeime Champion Trophy nta ra hangge tat mak gu lei ze cheu kane leuse du chunage aibe Champion Trophy ze Pakistan gene nta ra mei nta mak ra mei be lam ge mâ du chi kesi ta di ze lamui de lei ze kacheu de lei. Pakistan gene aibe Champion Trophy ze nta rabe kau da kane leuse du nta mak ze sau ra hangge du dau dui lei ze sa lei. Anui mi kering ting ge tei mak ze tewdau lakbe merua ramme misongga ze peli ze hung di de lei. Heteu sak hegineu lam gene chu ze teilung rabe riâ kechangbe ge pe kakge gineu li ramme ze du hung kesang, tomato du sa mak zai ngkau kumi pezat kecham kechambe hereu chi ntau dui li ramme ze hung ze ntua di de lei. Zai chunage anui tei mak ze tewdau lakbe sabun li ze du ntua dai gu de lei ze kacheu de lei. Sabun anui mina kekieme ne teitatew ze bambe Dove sabun sa mak, Lux sa mak, Lifebuoy ramme ze chunane peli ze hung gu de lei ze cheu ze aibe lam ge companyme ne du rangchi chiak ze rang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze pollution tingkai siabe ze chuna ria kechangbe du saukeu mak ze lamui re lei ze cheu ze Delhi ge pebam bam na gane AQI 400 sone du kie ze chuna ria kechangbe du hangchang ze lamui lei ze cheu ze Delhi ge lung ze bam ramme lung hereu kesang ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Delhi ge pollution kiebe lam ge report gene chipape Delhi ge lung ze bamme, Delhi ge bamme, hetatew ze bamme ramme du tat tibe tingkum kum 2019 gene chu ze chuna ria kechangbe Delhi lungki ge lung ze bamme ramme lokat tu penui chui ze lui sang ze lu gai mak lei ze kacheu de lei. Kacheube zane Delhi ge tingkum kum 2019 gene pollution tingkai sia dibe ze chuna ria kechangbe du sia ze lamui lei ze cheu ze Delhi ge hezie kena ne tingkai sia kesang ze hang ndua gu re lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge pe kakge ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bambe kakge ndamai lut ge Jiribam District ge kakeleube pat daibe chang ndamai tingnai mipui ge hezi 13 ne chang ge leisiki school college ramme ze latpat gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Peting ketiebe gene Jiribam District ge kakeleube pat daibe ziegene leisiki ze kamtuan di ze bam da kane leuse du chunage Manipur State ge kakeleube ze ibibe gum ze ngaupatbe ziegene leisiki ramme ze lat gai kakedai de lei ze cheu ze chirumak ze district mengeu ge ze curfew ze du kecheinane tei ntip mak bi lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Manipur State ge keleu ze kebuak ze bambe lam ge chunare kechangbe du internet data service ane kamtuan di ze lamui re lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State Sambhal kacheube bam ge pe kakge masjid survey tew ra hangge patbe ge misongga ze kakeleube pat lube chang ge chunage Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne trial courtme du ze hesamram ra hangge sau gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze sibe Uttar Pradesh State Sambhal ge ze kakeleube patbe lam ge Sambhal report survey du ze du latpat mak ze boycott ra hangge du rang gai de lei ze cheu ze chirumak ze Allahabad High Court ge helui kechamme ne petition ze du kaigut kai dai ze chige police officerme ramme du du FIR kai ra hangge du rang gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Uttar Pradesh State Sambhal ge ze survey tewbe lam ge keleu ze kebuak kechang ze lamui lei ze sa lei. Bangladesh kedei ge peting ketiebe gene keleu ze kebuak ze bambe ze chunare kechangbe mâ du inchi mak re lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei ge chunage keleu ze kebuak ze bambe kakge ISKCONme tu helak ze bambe kau mina hang 17me gu bank ze du freeze ze tewtuan di de lei ze cheu ze chirumak ze Hindume ramme du chunage target tew lu ze Bangladesh ge ze keleu ze kebuak kechang ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Bangladesh ge ze Hindume du runne mak ze minority kau ramme du ze nchat lu ze tew keleu zai tew kebuak ze lamui lei ze cheu ze Bangladesh ge keleu ze kebuak ze bambe ziegene VHP, Vishwa Hindu Parishadme ne Indiaram kedei ge hezie kena ne protest tew ra hangge elan ze du tew gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge du chunage hydrogen train te ra hangge keda ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize chunage penui planning tew ze bambe ze Haryana ge city kedi kedibe kena kakge ze tat heda gai gu lei ze cheu ze kedeirei ge ze hydrogen train tew ze teitatew ra hangge China kedeime nai Germanyme ne tewchu railangbe kau lei ze cheu kane leuse du China kedeime gu dream zane fail di za kane leuse du Germany mâ ne success ngau lu ze chunage Germany ge runne hydrogen train za tat che lamui lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei ge du chunage aibe teitatew ra hangge planning ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Namai nduikeu zieke tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze namai December nduikeu zieke railangbe mai ge video share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Pi gai ze ngking gai nim lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.